neli Claret Beypi, pini abirta angton pen arju-ik tha. Lakha 18 Langhin constituency keparlo Selawor lakha 2 Dinghali Majgaon along Tiwa Cultural Society Karbi Anglong Committee ahin pen patirpi ponsi bangso asai dengpon. Bangso asai kechari pon lake Tirikam Maiphu Sukumar Mosrong henlo. Bangso amei along pha pangjang aluhi aman peng pen KAAC Chairman Raju Tisso chetongdun. Anparta Langhin local EM Billy Mohan Khaklari, MLA Bidya Sing Engleng, EM Uphing Maslai, Puneswar Puma, Kumud Mithi, Rival Khorai, anparta ongdung man peng kedo atum chetongdun pen alira lon pidun. Pini bangso amei along isi khei pu kachiputhipji le pute mena alun lam temo anparta pindeng sumpot choklim vek nangji puta EM Maslai pen lamthe jaipon. তেখেতৰ নিজৰ MLA area development ফাণ্ডৰ পৰা দিব চাগে, গতিকে ৰাইজৰ আগত ঘোষণা কৰিছে। মেইন মিনিং লাংখন মানে কি কৈছে? লাংখনটো আমাৰ আচলতে এই যিটো ডেক'ৰেশ্যন, যিটো বাম্বুৰ যে আছে, বাঁহ, বাম্বু। সেইটোৱে লাংখন। কিন্তু সেইটো পূজাৰ লগতে জড়িত কিয়? আচলতে এই লাম্বা লাম্বাটো মানে নৃত্যৰ কাৰণে ব্যৱহাৰ হয়, আৰু চুটিটো, যিটো চুটিৰ লগতে নাচিছে, সেইটো আচলতে ৰাতি যেতিয়া এই লাংখন উৎসৱৰ দিনাখন ৰাতিহে এইটো চাচে। এইটো মানে সমাধি বুলি কয় আমাৰ এইটো অনুষ্ঠান, সামাজিক অনুষ্ঠান, কাচাং বুলি কয় অসমীয়া। সেই তাতে মানে সেইটো বনোৱা হয়। ৰাতি এইটো গোটেই হেৰি মানে নিয়ম নীতি শেষ হোৱাৰ পিছত ঘৰে ঘৰে এই চুটি লাংখনটো হাতত লৈ পেলাই তাত মানে ঘৰৰ বেৰাত মাৰি মাৰি যায়। তাৰ মানে এই গোটেইখিনি বেয়া বস্তুবিলাক খেদাই দিয়ে। হয়, হয়, হয়। সেইটোৰ লগত এনেকুৱা এটা নিয়ম আছে। হয়। কিন্তু ইয়াতো আৰু আমি এটা এই কমন এটাহে কৰিছোঁ যেতিয়া, সেইটো যিটো গাঁৱৰ ভিতৰৰ নিয়মটো নহয়, গতিকে এইবিলাকতো প্ৰেক্টিচটো ইয়াত নাই। কিন্তু য'ত এতিয়া কৰে, ৰাতিহে এইটো লাংখনটো বনায় আৰু কিন্তু নিয়ম শেষ হোৱাৰ লগে লগে এইটো এটা ঢোলৰ চেৱে চেৱে মানে ঘৰে ঘৰে সোমাই পেলাই এই বেৰাত মানে বেৰাত মাৰে। কোবাই থৈ আহে। তাতে মানে বেয়া বস্তুবিলাক চব আঁতৰি যায়। সেইটোৱে। ঠিক আছে, এইটো মানে চবত দিয়া। Pini bangso amei along alir acham kipidunji pura Tiwa pen kaprek akhei mate Karbi Cultural Society Langhin aro lapen Bodo atum tame kekan kelun chepaklangdun. বৰ্ষৰ তিৱাসকলৰ লাংখন উৎসৱ এই চেলাবৰ গাঁৱৰ লাংহিনৰ সমষ্টিত, পৰিষদীয় সমষ্টিত ইয়াত অনুষ্ঠিত হৈছে। আজিৰ লগত এই জাগাত তিনিবাৰকৈ হৈছে। কিন্তু এই লাংখন উৎসৱ উদযাপন এই মুক্ত কিবা হেৰি অপেন মঞ্চত আজি 18তম হৈছে। কিন্তু লাংখন উৎসৱ কিন্তু প্ৰত্যেক বছৰে নিজৰ নিজৰ গাঁৱতে হৈ থাকে। সেইখিনিতো ৰাইজে গম নাপায়। আজি প্ৰচাৰ যাতে হয় আৰু অন্যান্য জনগোষ্ঠীবিলাকো যাতে গম পায়, বহল ভিত্তিত বাহিৰত যদি আমি প্ৰচাৰ কৰিব লাগে, তেনে আমি মুক্ত হেৰি মঞ্চলৈকে, মুকলি মঞ্চলৈকে মানে ওলাই লৈ আনিব লাগিব। সেই উদ্দেশ্যেৰে আজি আমৰি সমষ্টিৰ ঊনকঞ্চিত এইটো আৰম্ভ কৰিছে। আজি 18তম হৈছে। আৰু এই 18তম যিটো বৰ্ষত আমি কাৰ্বি আংলঙৰ তিনিটা জাগাত প্ৰত্যেক বছৰে এতিয়া পাতিবলৈ লৈছে। এইটো হৈছে ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ চেলাবৰত এইবছৰ ইয়াত কৰিছে আৰু ৰংখাং অঞ্চলতো 28 তাৰিখে হ'ব, আমৰিত 29, 30, 31 তাৰিখে তাতে সমাপ্ত হ'ব। News report, KTV News. West Karbi Anglong Khelani Atal Bihari Vajpayee Bhavan along Phre achiklo niphai 26 arni Joint Director of Health Service lapen Member Secretary District Health Society atum pen Phre 28 arni Mega Health Camp kebi ponji aputhak pherangke amei kangni pon. Sushrusha Setu Scheme amen pen Assam anangpi along Chiti achiklo niphai 18 arni pen LAC kedo an along kong-er amahang kethek pen ningkan 18 atum aphan panongsi akejoi pen Mega Health Camp pado ponlo. Bangso Mega Health Camp along kadokave pen son 50 akeso akejoi pensi check up ponpo. Lapen check up det pen akehelo jongsi keso chepon nangji pusitame Assam Sorkar atum pen akejoisi setame lang ponpo. Bangso Mega Health Camp lapke Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong Amri LAC along sitame pado ponlo. 28, mane 28 October achiklo nelitum bi ponpo. Labangso a health camp kebi pon ke ilitum aphan keme parpik alam lo. Labangso a health camp aphrang ateng pulote ilitum health camp kebi pen dawai hai rondunpo, a health camp jutkoklo. Sita non adihu abang a health camp abang akaprek jek adim abang ke lalo. Non dihu abang ke nelitum ladak health camp along ki se kelang pon kapame un-e asomar atum aphan itum logelok online entry nangpo. Anke lahai asomar aphan memetik an nelitum ako akehelo an tame sorkar. Lason thakthaksi non kevangji niphai 28 Durmi arni Kopili College Phelangpi alongsi number 111 Rongkhang LAC apharman Mega Health Camp pado ponpo. Laso Mega Health Camp along keso kachelangdunji atum Aadhaar card kalite ration card chepon nangji pusi than pachini pon. Lapen se kelang ponji apor lake adap porphai 9 pen arni kangsam porphai 5 apor ansi se lang ponpo. Bangso arni se chelangdundet lote dawai biji pen kedanglok angsong an keso kachelang damji aphan an tame akejoi pensi long ponpo. Lasi kadokave West Karbi Anglong arat atum sitame osomar atum aphan chepondunsi keso kachelangdun pen ale kacho-endunji aphansi pachini ponlo. Pherangke amei kangni pon along Doctor Jogot Singh Teron, Joint Director of Health Service West Karbi Anglong, Eldrin Phangcho, Block Program Manager Dongkamukam Block, Rahul Deka, District Media Expert National Health Mission West Karbi Anglong, Sanjeev Saikia, STLS Dongkamukam PHC atum chetongdun. Ame main ke netum focus abang ke 0 to 18 years. Labangso health camp akemang abang ke lapulo Assam Sorkar pen 0 to 18 years. Mane amahang kethek pen up to ningkan 18 an. Latum abang ke dak jongsi meme pulote akehelo anta keponji aphan sorkar anatthu pensi akejoi piponpo. Kedam kevang kadokave treatment pon ma khorsa ta sorkar pensi piponpo. Ajat akeso la netum 50 ta 50 akeso do he. La 50, son 50 akeso abang ke sorkar pensi angton mane atangka ta piponpo. Lapen sorkar atum nangpolo. Borthol pen Priyanka Balmiki, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom.